Pada kesempatan kali ini saya akan coba menjelaskan komponen-komponen yang umumnya terdapat pada sebuah water heater. Kemudian bagaimana cara kerjanya sehingga kita bisa menganalisis kerusakannya. Pertama di sini ada rumah baterai. Baterai ini fungsinya memberikan tenaga pada sirkuit prosesor ini untuk mengatur semua komponen elektronik yang terdapat pada water heater. Nah, kemudian di sini ada rumah membran. Kemudian di sini ada rumah katup sekunder. Ada katup solenoid. Kemudian ada sirkuit prosesor. Kemudian di sini ada pemantik dan sensor api. Kemudian di sini ada rumah nozzle gas. Dan di sini ada rumah penyembur api. Kemudian bagaimana cara kerja dari water heater ini? Pertama, ketika air masuk melalui inlet, dia akan terus didistribusikan ke tungku pemanas. Sementara itu, ketika air masuk, dia akan menekan membran yang ada di rumah membran sehingga mengaktifkan microswitch yang ada di sini, dan kemudian microswitch mengirimkan sinyal ke sirkuit untuk menyalakan pemantik. Lalu, sirkuit juga menyalakan sinyal agar katup solenoid terbuka sehingga gas bisa masuk ke dalam sistem, didistribusikan ke rumah penyembur api dan terbakar oleh pemantik sehingga api menyala. Ketika api menyala, dia akan membakar sensor api, dan sensor api ini memberikan sinyal ke sirkuit untuk mematikan pemantik, namun membiarkan katup solenoid tetap terbuka, sehingga apinya bisa terus menyala selama airnya mengalir. Nah, ketika air dimatikan, maka katup solenoid ini akan kembali tertutup dan gas tidak mengalir ke dalam sistem. Mari kita kenali bunyi dari water heater yang berfungsi sebagaimana mestinya. Bila switch ini dibuka, nah, akan ada terdengar. Nah, ini adalah suara pemantik, dan suara solenoid adalah, nah, itu yang keras satu kali. Kita ulang. Pemantik, lalu kemudian diikuti solenoid. Bila membran bermasalah, maka biasanya pemantik tidak akan menyala. Bila microswitch bermasalah, pemantik tidak akan menyala, solenoid pun tidak akan terbuka. Bila solenoid bermasalah, gas tidak keluar atau api tidak akan menyala. Bila prosesor bermasalah, pemantik dan atau gas tidak akan menyala. Berikut kemungkinan kerusakan yang bisa terjadi pada water heater gas tipe membran pada saat keran air dibuka. Silakan disimak. Pada video selanjutnya, saya akan mencoba untuk mengulas satu persatu komponennya, membongkar isinya, dan bagaimana cara memperbaikinya. Jangan lupa subscribe dan klik like apabila channel ini dirasa bermanfaat. Terima kasih.